Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video apuni khan para thumbnail te dikha nishina bishi mon dukh laga ase. Kobole napare laga. Aru moi mistake kura nai koile, etu first time ami khan Naga manu logote log pai ase, happen kuri ase. Bhabana bi nathake laga. Etu karne kunba para toh huni kena thakibo pare, kunba toh nuhuni kena thakibo pare, moi la viewers khan. Etu karne moi aji eneka update kuri di ase. Etu ki ase koile, ami khan Naga IRB khan Nagaland laga bahar te, Orissa te, Punjab te, aro Bihar te koi kena election, Lok Sabha laga election duty te jai kena ase. To tate laga biya khobor ki ase koile, tinjun IRB khan gorom para, over gorom hoa karne eneka murishe koi kena bishi mon dukh laga khobor ami khan huni ase aro dikhi ase. Etu karne bishi afsus ase etu huni kena. Aro etu bhabana bi thakia nai ki eneka laga happen hobo. Alag war para, nohole alag gari khan accident hoise, etu alag kotha ase. Hoile bi aji first time ami khan, moi galti thaka nai koile toh Naga manu khan eneka gorom te mura toh koile aji first time ase naki koi kena moi eneka bishi mon te bikhai ase. Etu tahan tinjun bi alag alag time te etu prithibi charishe koina ami khan huni ase. Ekta toh koile May 26, aro ekta toh koile May 31, aro ekta toh koile June date 1 te. Etu bi alag alag. Ekjun toh koile Ao manu ase koina huni pai ase, aro ekjun toh koile Sema manu ase koina huni pai ase, aro ekjun toh koile Chakhesang manu ase koina huni pai ase. Kiman bi afsus laga kotha ase. Takhan tinjun ekla nohoi, hoile bi etu la age te bi apuna khan moi la channel te video ekta upload kurishe. Punjab para ekjun sipai ekta muri kena yate Nagaland te ania laga toh, tai toh koi gorom para nohoi, hoile bi alag para accident para muri laga thakishe. Najani kena ghor opor te ghumabole, gorom hoa karne ghor opor te utha toh, tate para kinika hoi kena girishe najani kena giri kena murishe koina apuna opor te moi eneka koi dishe. Etu moi laga cousin sister laga mota thakishe. Bishi mon dukh kurishe, kile koile tai bi bacha tinta, chutu chutu bacha khan rakhi kena jai ase toh na, kiman bi afsus ase. Etu karne aji moi kile etu video update kuri ase koile, apuni khan laga prarthana support lobo karne moi eneka update kuri ase. Age laga video te bi bishi manu para prarthana support rakhishe. Ekdam thanks koina apuna opor te bi etu koi di ase. Moi date 1 din te moi ekta brother logote kotha kurishe. Tai bi Orissa te ase, election duty nimite. To moi apuni khan group to kinika ase koi kena phone kura time te takhan bi IRB ase. Etia tak to muria laga nohole eneka serious ase toh nai, hoile bi bishi gorom para kinika bi naboi, kinika bi nathaki nathaki ase. Sorom laga kotha nohoi, hoile bi pisap kura tak bi khun hi ulai ase koi kena tahan bishi eneka mon dukh para kotha kurishe. Etu karne prarthana te support kuri ase ami khan, aru prarthana te thako thakibi, Isor para napara ekta bi nai de koi kena apuni khan sipai khan kiman jon bahar te thaki ase, etu khan karne ami khan prarthana te support kuri ase de koi kena tahan opor te eneka koi kena rakhi dishe. Etu karne ami khan nichu laga kokai bhai khan sipai te bahar te kiman jon duty, election duty te jai kena ase, tahan karne bi moikhan prarthana te rakhi dibole mon ase. Ami khan Naga manu ekla mura toh nohoi, mura toh tahan bi Bihar te bi bishi manu murishe koina huni pai ase na, hoile bi ami khan Naga manu first gorom para mura toh koile eneka happen howa toh koile bishi afsus laga kotha ase. Bible te ki likhi na ase, nuhunia khan hunibo, nadikha khan dikhibo, aro etu happen hoi ase. Etu karne aji moi prarthana request mangia toh koile, kun manu etu prithibi chari kena jaise, takhan nimite peace mangi dibo. Aro kun manu etia family members khan jinda thaki ase, takhan karne hukti, takot, blessing mangi kena prarthana kuri dibi de koina apuna khan ke eneka request kuri ase. Ami khan jai kena physically log pabole napare, hoile bi on behalf of moi laga YouTube channel laga side para aru moi laga family laga side para condolence message pathai di ase. Isor para he aji etu prithibi chari kena kiman manu laga family te mon dukh thaki ase, apuna khan opor te Isor para khushi, shanti aru takot dibo de koi kena etu moi laga prarthana bi rakhi di ase. Koa nishina moi kile moi laga channel te prarthana request bishi mangi thaki kole, charity khan alag alag dukh pa manu ke ami khan comment section para alag alag para ami khan prarthana kuri kena modot kure. Ajikali toh kole phone ase, phone para contact kuri kena bi, phone para prarthana kuri kena bi healing pa manu bishi ase, biswas kura karne na. Etu karne apuni laga prarthana ekta, moi laga video sa sa 1 second hoile bi apuni comment section para nohole apuni laga prarthana para takhan laga family te rakhi dise koile toh dangor blessing hobo de koi kena moi etu apuna khan bishi mon dukh howa karne pratna request especially etu mangibole karne apuna khan opor te etu koi di ase. And then ami khan sipai khan kiman jon bahar te thaki ase, tahan return aha tak tahan opor te bi Isor apuni para guidance, guide kuri dibi, Nagaland te napungja tak apuni morom kuribi de koina, aru bi eninka muria laga nohoile eninka la sad news nuhunibo karne Isor apuni morom kuribi de koina ami khan sob bi pratna te eninka yad kuri dibo de koina, aru bishi pratna kurina thakibo laga homoi ahi jaise de koina apuna khan opor te etu share kuri di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video. Bye bye.